kita unboxing laptop Asus VivoBook ya. Asus VivoBook K513EA ya. Ini baru dibeli tadi di toko laptop. Hadiahnya ini satu buah tas Asus, kemudian dapat mouse, kemudian ada juga ultra thin cable protective film, kemudian ada juga Dynavox flash disk 16 GB mulutnya, kemudian ini alas mouse ya. Nah, kita unboxing ini, kita coba buka. Oh, gimana nih cara bukanya guys? Oh, nyari juga ya. Nah, ini. Gini rupanya. VivoBook warna silver ya, ternyata ini warna silver. Amazing True to Light Color. Mantap benar ini. Nah, ini di dalamnya apa ini ya? Nggak tahu, kita dikasih semacam apa tadi ini. Kayaknya. Oh, ini semacam soket. Soket apa ya, kita nggak terlalu memahami yang ini. Mungkin termasuk pendingin apa yang jadi. Kita buka lagi. Oh, ini apa ini? Oh, ada stiker-stiker guys, dapat hadiah stikernya. Dikasih hadiah stiker. Banyak juga ini, lucu-lucu stikernya nih. Bicu. Saya nggak terlalu paham nih stiker-stiker kartun apa ini ya, tapi ini terlalu banyak juga ini ada stikernya. Tapi sayangkali ya, untuk edisi VivoBook ini kita tidak dapatkan VCD ya untuk install ulang. Biasanya kalau yang lalu-lalu kan biasanya kita dapat apa ya, mentahan itu install ulang DVD, tapi ini tidak dapat. Ini semacam buku panduan-panduan. Yang terakhir isinya adalah charger. Habis guys, isinya guys, ada lagi kosong. Sekarang kita coba hidupkan laptopnya. Tadi udah diinstal ulang.
ternyata lumayan keras juga ya kayak mukanya ngangkat dia. Nah, biasanya kalau edisi yang 2002 itu kan tinggal tarik aja ini, tapi pantatnya nggak ngangkat, tapi ini ngangkat juga ini. Agak keras. Wah, ini kan terpaksa gini. Oke, jadi ini adalah Asus VivoBook ya, K513EA. Ini katanya tadi kan ini Intel Core i5, kemudian grafiknya Intel Iris Xe katanya. Coba bagaimana ini sebenarnya laptop ini. Mudah-mudahan hidup, karena tadi di perjalanan termasuk ada gangguan goncang-goncangan juga. Alhamdulillah guys, gitu guys. Oh gini guys, Intel Iris ya. Ini namanya, tapi ini berbentuk screen. Ya nggak apa-apa lah, karena sesuai budget lah ya kan. Tapi ini lumayan bagus ini, cerah, layarnya cerah. Asus VivoBook OLED, layarnya juga OLED, FHD, Full HD OLED tapi ya kan. PC. Kita coba lihat. Intel Core i5 1135G7 dengan 2,40 GHz. Ya kan? GHz. Asus. Ini termasuk laptop yang bagus lah, seri yang tinggi.